بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، يعني، كيوم رئيس النقابة ن التجار ن تمدينت ن Buzɣenɣan، ولكن كذلك الإخوان نغ يتمثلن النقابة ن التجار ن تمدينت ن Buzɣenɣan. يعني، narezzu ad nessiwer x aṭas n lmacakil i ɣaneɣ di ssuq-a, للأسف، يعني، ssuq-a yugi ad yeɛder. نظرا أنه dayes التلاعب، dayes lḥugra, dayes النصب، dayes aṭas, ufen dayes aṭas iceffaren, i qqaren s tmaziɣt, ufen dayes aṭas iceffaren. للأسف الشديد، يعني، ɣaneɣ حجج ثابتة أنه، يعني، المسؤولين ɣaneɣ Buzɣenɣan، سواء المجلس البلدي أو الباشوية، nihni d ssabab n lfasad i netɛic di tmdint n Buzɣenɣan. Wa rezzun bu الإصلاح. Mayemmi wa rezzun bu الإصلاح؟ Ɣaneɣ الدليل قاطع. Negga-asen trata n lmurasalat. Negga-asen trata n lmurasalat i lbaca d lbaladiya. أنه kis-sen negg lḥiwar bac ad neɛder ssuq-a, يعني bac ad nretteb ssuq-a, ad nerẓem ibriden, ad nekc amcan i yiwdan, kul ijj ad yeksi lḥeqq-nnes, kul ijj ad yemci amcan-nnes. ولكن للأسف trakkwaren. يعني هذا دليل قاطع أنه مادام trakkwaren zi الإصلاح, wa rezzun bu الإصلاح، يعني هذا دليل قاطع أنه nihni ssabab n lfasad n tmdint n Buzɣenɣan, bac ad nili واضحين. Nra ma nnafeq ijj d unneɣni. Nhar-a, neccin كنقابة، كرئيس النقابة، نتهم مباشرة الباشوية d البلدية di lfasad i tɛic tmdint n Buzɣenɣan. أولا، الأمن walu, ibriden walu, احتكار di ssuq, lḥugra di ssuq, tuccfra di ssuq, تلاعب di ssuq, iwdan itjaren wa sen-kcin bu imucan-nsen, التنظيم walu. Neccin negga kis-sen lḥiwar, يعني، bac ad nneḍḍem, ad neɛder tamdint-nneɣ, iwdan-a trakkwaren, iwdan-a ɣa rezzun lfawḍa, لأنه stafaden ssenni, zzenzen din imucan, ɣar-sen lmurtaziqa-nsen, dinni di ssuq ggin-ten, mennɛen 10000 frank x umcan. Dinni Peugeot henni ttasen-d, mennɛen xas 25000 frank x umcan. Farqen akid-sen, ak lbaladiya, ak السلطات. ولهذا qa neccin كمجلس نقابي nettahem iwdan-a, neqqar-asen qa kenniw i iḍeyyɛen ssuq-a. Ssuq-nni nɣin-t. Itjaren qqan dinni ttrun. Ttijara dinni walu. Nɣin ttijara. Nɣin Azɣenɣan, nɣin kulci. Ssuq amɛek twari iqqimen, qa wa yetiri Azɣenɣan bra ssuq. Neccin narezzu ad neɛder tamdint-nneɣ, iwdan-a trakkwaren zzay-neɣ. Iwdan-a xeddmen lmaṣaliḥ-nsen waha. Zzenzen din imucan. Ččaren din imucan. Lbaladiya, lmuracciḥin, lmes'ulin i dinni nessen ijjen ijjen. U nhar-a netfaja أنه idwer g Uzɣenɣan dinni hna i neswaq. Dewren snuzan imucan da di ssuq g Uzɣenɣan ɣar daxer, tɣwa kksen da ssuq, dewren arrin-d ssuq da ɣar daxer, ččaren din imucan s 200 duru i umcan, s 15000 frank i umcan. Wi di ččaren? Lbaladiya d lbacawiya. Nihni idewren ččaren din imucan, ggin da ijjen ssuq nneɣni. Din ggin lmurtaziqa-nsen xaṣ, i sen-d-yarrun tmenyat. Bac ad nili واضحين. Innaḍ, fayna tweqqɛen acu d-iqa ssuq da lla. Wa diha netfaja nhar-a da ssuq dani tatit, di Pranada, dinni ssuq ɣar Lmizan. Xu nhar-a itjaren di ssuq Lmizan ttrun. Qqaren acimi, mayemmi ɣa nerẓem ssuq da? Qqaren ɣa nerẓem ssuq dinni marra. لأنه amcan ɛawed كذلك ɣar-sen groupe, ɣar-sen ijj groupe n lmurtaziqa dihanit. يعني، mennɛen-asen-d ssenni 200 duru, snuzan-asen imucan, ad dewren ggzen-d ɛawed ggin ijj groupe n lmurtaziqa da di Pranada, كذلك mennɛen imucan s tmenyat. Nhar-a, idwer Azɣenɣan, ccɣel n tfunast tezzin zzay-s waha. Nhar-a, dewren xeddmen lmaṣaliḥ-nsen waha. ولهذا neccin nnaqaba neqqar-asen mayemmi ziɣ trakkwam si lḥiwar? Mayemmi tugim ad negg fus g fus, ad nexdem, ad neɛder ssuq, ad neɛder tamdint-nneɣ? Marra iwdan ɛedlen tamdint-nsen, kenniw walu. Ɣaneɣ aṭas n nnuqaṭ. Ɣaneɣ aṭas n ccikayat. Ɣaneɣ lḥegra. Ɣaneɣ snuzan imucan. Ɣaneɣ ččaren da imucan. Ɣaneɣ kcin imucan iwdan لا علاقة di ttijara. التنظيم walu. الأمن walu. Dewren dinni tuccfra. Tekksen bnadem ɣar-s amcan, tekksen-as amcan. Ṣaḥ, ttasen-d iceffaren, ttacaɛen dinni itijariyen. الأمن zéro. Tekksen imucan iwdan. Cu wa nefhim i ssuq-a? Neccin nekka كمجلس نقابي, nekka narezzu kis-sen fus g fus, ad nemɛawan, ad neɛder ssuq-a, ad nerẓem ibriden walu. Din iwdan ɣar-sen ttijara qqin nḍan-ten msakin g udrar, wa ǧi ɣar-sen ɣa iqeɛden ɣar udrar, ibriden bellɛen. Xeddmen ɣar yinni din ɣar ṭṭarf, wa ijjen rebɛa ma d xemsa ixeddmen dinni ɣar ubrid wa. Amma itijariyen nneɣni, qa bellɛen xasen ibriden marra. وكذلك netfaja ṣḥab iselman. Imucan walu. Igezzan, ɛeǧǧen dinni. Ixeḍḍan كذلك, ɛeǧǧen. Acu s-qqaren, tejjuṭit كذلك, ɛeǧǧen. Ṣḥab rriklam, ɛeǧǧen. Wa qqaren-as msakin qa wa nzemmar ca. Qa ttasen-d lmurtaziqa, ḥeggan-aɣ dani tatit, ḥetta ttiki أنه wa dayes bu ṭṭabeɛ n lbaladiya. ولهذا qqareɣ-asen i itijariyen sbeddem reɛcwar. Wa din bu reɛcwar. يا إما kineɣ ggen lḥell. A neɛder ssuq-a, niɣ sbeddem-aneɣ rrecwa. U neccin rrecwa qa t-nesbedd. Qa ɣasi lbaladiya d lbacawiyya, qa neccin tijariyen, qa rrecwa wellah ma t-nxeǧǧeṣ. ولا أن نتفاجأ أنه di simana-ya usin-d ɣari ifeǧǧaḥen, ijj lɛadad ifeǧǧaḥen, yeɛni sukkan d rmal, sukkan d iḥuriyen, sukkan d ifunasen, sukkan d isqan induzen, sukkan d tixswin. Ttiraren zzaysen bca upulit. Ijj nhar nenḍan ɣa ubrid, ijj nhar sgeɛɛden ɣa udra. Ijj nenḍan ɣa ubrid, ijj nhar sgeɛɛden ɣa udra. Lmuhim, sakin acu d-iqqar, neccin ma ǧǧa-neɣ, lbaladiya teǧǧa-neɣ. Neccin wa nefhim mani ɣa-neɣ mcan, wa nessin mani ɣa-neɣ mcan. Ḥetta annahu xmi d-ittas bnadem itawi-d afunas niɣ d aḥuri, wa tif ḥetta abrid mayes ɣa yadef ad issars ad izzenz. Walu, abrid mayes ɣa tekk ṭunubil ad tessars induzen niɣ d aḥuri, wa tif mayes ɣa yekk ad issars. Neccin neqqar-as a weddi lbaladiya, arẓem akid-neɣ lḥiwar, ad awem neɛder ssuq, ad nrigli ssuq, ad awem nessen lmacakil. Walakin netfaja annahu nihni stafaden s tga lfuḍa, parce que cararen din imucan, menɛen-sen ttemniyat. Lmadaxil walu. Qa ssuq-nni sserf ktar zi 5 melyun i simana. Nɛezzu nessen 5 melyun i simana, mani tetteggem? Mani tetteggem 5 melyun i zi ɛawed neɛder ssuq? Cwa fhimeɣ i lbaladiya, وكذلك السلطات توطى، عماس wa ziɣ lbaca teggud lbaladiya. Cwa fhimeɣ lbaca teggud lbaladiya. Mani teggud lbaladiya, di ssaɛt n lfatḥa ad yuya. Ad yas lbaca nneɣni, ad kis nekk fus fus, ad neɛder ssuq. Neccin qa negga zi ccikaya zi lbacawiya ɣa lɛamil, akken ɣa yegg lḥiwar, ad nẓar neccin mi sidi itrakkur zi lḥiwar. U neccin ملك البلاد نصره الله, iqqar-asen i lmes'ulin ixeṣṣ ad tgem lḥiwar ak ljemɛiyat, ak nnaqabat, ad tḥellem lmacakil n lmuwaṭinin. ولهذا netfaja iwdan trakkuren zi lḥiwar. U mbeɛd, ad ac-inin mayemmi neccin ɣa-neɣ lazma di tendint-a. Mayemmi trakkuren iwdan, tneṭṭen di rebḥa. Qa d lmes'ulin, markaz lmes'ulin i ɣa-neɣ lmuraccaḥin, markaz lbacawiyat, markaz, nihni jjan annahu lmuwaṭin itrakkur di tendint-a. Lmuhim, nhar-a qa d rebɛa lixwan-nneɣ kadalik zi nnaqaba, kadalik ɛezzu ad ssiwren, iwdan itijariyen nican, itijariyen n ssuq. D itijariyen, wa d lqudama itijariyen. Ad ssiwren, ad wcen lkalima-nsen, ad sbeynen i lixwan lmacakil i tɛic di tendint n ssuq n Uzɣenɣan. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Anced lamin ixḍa, nɛam a sidi, di ssuq, الأسواق الأسبوعية. بالنسبة للإخوان neccin i ssuq n Uzɣenɣan. بالنسبة i ssuq n Uzɣenɣan, nuzzu, nɛam a sidi, ad nɛalej ttenḍim nni din ggin, ad nɛalej tteqsim nni din ggin. Mayemmi tteqsim ggin? Ggin anini bellɛen x lixwan iddan ɣa daxel marra, anini lmanafid n ssuq, bellɛen x ttujjar iddan ɣa daxel x ixeḍḍan. Lqiṭaɛ, kul lqiṭaɛ xeṣṣu taɣa lqiṭaɛ-nnes. Bac ad narẓem lmamerrat anini ɣasen, ad arẓem lmanafid. Nihni menɛen, ṭṭfen anini ixeḍḍan, ggin-ten derja derja di iḥtijajat d winat, bac ad zaysen dawin anini qa nihni n ssuq, ma neccin ssuq tuɣa ɣa-neɣ, ssuq tuɣa imekca-nneɣ bidun, qber ad ggen ijj n liḥtijaj, tuɣa ɛarḍen xa-neɣ ssuq, ɛarḍen xa-neɣ amkan-nni بصفة n lamin, stedɛan-aɣ ɣa lɛamala, katib lɛam, nɛam a sidi, nniɣ ssuq n Uzɣenɣan, aqa danitatin di lbuqɛa-ya, danitatin, nɛam a sidi, lmacariɛ, danitatin, nɛam a sidi, التكوين المهني, da kada, kada, xeṣṣ-ken wa tḥewwlem diha ɣa lmizan. ولذلك anect tuɣa wejhen-ay ci ḥaja lixwan n الاتحاد العام للشغالين, wejhen-ay nnan-ak qa tweqqɛed x ca niɣ teltazmed x ca niɣ kada, qa neccin nuzzu ssuq بمواصفات ضمانة قانونية، هذه، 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 هذه. Waxxa, necc lixwan ḥtarmeɣ-ten, necc di lɛamala nniɣ-as a weddi qa necc anini maci d lmuhimma-inu ta, qa lmuhimma-inu wa di but, lmuhimma-inu qa daxel di ssuq, akked ttujjar kada. Therrbeɣ zi manaya di ttawejjuh d ay-wejhen necc, ولذلك, nɛam a sidi, iwin lixwan ruḥen s ɣuyyu, nharat iwet ca, nharat iwet ca, nhar ca, 4 cchur ma 5 cchur, tḥtejjan dinni لأغراض شخصية-nsen. Aw negga sellmen lmilef-nni di tteḥwil ɣa umkan-nni bidun ay meṭleb. ولذلك, neccin xu nuzzu, nɛam a sidi, illa anini ad nɛalej anini manaya xedmen ila, ad t-nɛalej, mi hegga uɛalej, wa huwa anini kul lqiṭaɛ ataḥ ɣa lqiṭaɛ-nnes, A nazem a nini x yiwdan a yeddan, a nini ggin-ten, a nini aqa-yen defnen-ten, awal-nsen marra. A nazem, a nini, a nazem lmasalik ɣasen. Les camions a yeddan di jjihet-in ɣa jjihet-in, ɣa ubrid-nni itqeɛɛaden ɣa ččanni, ɣa nar cwayt ɣa Ɣazza, porque tharwaden-ten dinni seg aɛdaw, tbellaɛen xasen dinni. A nedem ssuq, iwa sidi, hatta d lmuhimma ɣaneɣ iddan ccin wamma, a nini ca n ḥajet nneɣni qa safi walli. Wassalamu ɛalaykum.